kan host le thian du takte ei jing atangin ani zan atang to khan huni man ania vaina hian sarkar lama kathopui minister le MLA poimo tak takte board chairman poimo tak takte party lama mi poimo tak takte nen kan khotlangin in melrian na thatak mai ahan nei thalta hi aba nei thak katia voini ni khat chu mi mata kan khotlang mi puiten kan minister tene na tanga mal som na indon zozai po hi ni khat thil thua chuanin atam ema alom om tak zet ani guna chuan headquarters sa party lamate sarkar lamate kwa hian thian thale mangai tu tam ta ani ti kan lo tlang ta tin ka tho puiten heti taka min phur puya ato sena min han man pui thei te hi kalom na ti zual tu ani bok ani heti ang huni kan tong le to puin karing lova avoi khatna ania atop na po ni thei ani tin khodangin heti ang hi an tong ngai lo thilwam ta mi ton sen lo tong tu atong tu om chun kan han ni te awan nei thaka in bo sai na song songa in ti thei ang song in ti hi achianga hei ba khichu ti ngai na om chuang to lo in lo pui na tan te ai choi moi na tan te kan khotlang hian in thei ba in ti ani chuwang chuan keile kan chung kwa chuan kan nam chu min kan thei ki to dong lo ani in bo sai na aro puem ema apuya no in hun egemoti atang khan na thu in tha sengin sum sengin in bo sai na hi in kal puya pathian in min thiat puya to kin sing lama khwa anwam vak lo chungin atok chawin pathian in khwa min pe a pathian chunga po kan lo me ma zaina hian pathian in man ruanga sia kan muin ka ria Mizoram po khote takte mi ria lo ngai lo radio le news up an puan pua aming alam dik le thei ngai lo kha chumi kwa atanga mi te takte chu akwa le achunga mi cheng te pathian in min choi sanga mi ria ta min pholanga voina tang hian mi ten ton Mizoram en ton tur kan ni ti Israela ton ma zong aya ulukin kan khotlang in vonna po hi kan kalpui athain karinga tolpui khwa ti oma moilo laka in sumila tolpui khom dan reng tur anga kan nun zel theinan voini kan tan ma so na tam tak khen tu ni seng kadu tak mewa ti chuan mala na tur kong tam tak awma chunga chuan chak zokin ma kan langa voini hi kan tu le fa te tlanga khosa zoi zel tur te tan thlenga ma som na thlen tu aloni kabei sei tak zeta in thil ti zong chunga lom thu ti tak zetin kan soi ani kalome Pulang do ma kan Honorable Chief Minister chunga lom thu kan soye